Паян Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунӗ. Ӑна халалласа районсемпе хуласенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса. Чӑваш Ен уяв умӗн социаллӑ такси проекта хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӑрҫӑ ветеранӗсене, тыл ӗҫченӗсене, концлагерьсенче асап тӳснисене тата Ленинград блокадинче нуша курнисене тӳлевсӗр таксипе тивӗҫтерӗҫ. 82 ҫулти Галина Лукьянова килте ларма юратмасть, тӑтӑшах тӗрлӗ ӗҫпе чупать. Анчах урисем ыратнипе ӑна ҫуран ҫӳреме йывӑртарах, ҫавӑнпа кинеми час-часах такси чӗнет. Галина Борисовна хура-шурне нумай курнӑ, вӑл ҫемйипе Ленинградра пурӑннӑ. Тӑшмансем хулана хупӑрласа илнӗ чухне 3 ҫулта пулнӑ. Ӑна кӗҫех урӑх хулана эвакуациленӗ. Кинеми паян 4 мӑнукӗпе тата 7 кӗҫӗн мӑнукӗпе киленсе пурӑнать. Транспорт ҫине укҫа-тенкӗ нумай тухса каять тет. Ҫавӑнпа та ветерансене тӳлевсӗр таксипе тивӗҫтерессине пӗлсен питӗ хӗпӗртенӗ Галина Борисовна. Кӑҫал ҫулла Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев Яндекс агрегаторпе соглашение алӑ пуснӑ. Ҫак соглашение малалла аталантарас тесе эпир Яндекс такси компанипе ветерансен сообществипе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе ҫак социаллӑ проекта пурнӑҫа кӗртме калаҫса татӑлтӑмӑр. Социаллӑ проектпа килӗшӳллӗн пирӗн ветерансем уйӑхра 4 хутчен таран тӳлевсӗр таксипе усӑ курма пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗр таксипе ветерансемпе вӗсене пулӑшакансем усӑ курма пултараҫҫӗ. Машин чӗнсе илес тесен социаллӑ пулӑшу кӳрекен центра шӑнкӑравламалла. Малалла мӗн кирлине унти специалистсем хӑйсемех тӑваҫҫӗ. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрне 51 27 80 номерпе, Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центрне 78 02 46 номерпе шӑнкӑравламалла пулать. Шӑнкӑравланӑ хыҫҫӑн хӑй ӑҫта пурӑннине, хӑш вӑхӑтрине тӗплӗн каласа палӑртса хӑвармалла пулать. Аслӑ ӑрурисем ҫапла майпа больницӑсене, аптекӑсемпе лавккасене, ҫывӑх тӑванӗсемпе юлташӗсем патне кайса ҫӳреме пултарӗҫ. Социаллӑ таксипе уйӑхне 1000 тенкӗлӗх усӑ курма юрать. Ҫак тӳлевсӗр Яндекс таксипе Аслӑ Отечество вӑрҫине хутшӑннисем, Аслӑ Отечество вӑрҫӑ сусӑрӗсем, блокадӑллӑ Ленинград хулинче пурӑннӑ ҫынсем, концлагерьте, геттора ирӗксӗр пурӑннӑ 18 ҫула ҫитмен ачасем, тыл ӗҫченӗсем тата Аслӑ Отечество ветеран тӑлӑх арӑмӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫак асӑннӑ категорисем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑрлӑхсене тӳссе ирттерсе пире хальхи ӑрура пурӑнакан ҫынсене ҫак пек мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Ку проект аслӑ ӑрурисене укҫа-тенкӗ перекетлеме пулӑшӗ. Ҫӑмӑллӑхпа хальлӗхе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем кӑна усӑ кураяҫҫӗ. Пурӗ 3000 ытла ветеран. Проекта ытти хулапа районта та пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Светлана Позднякова, Михаил Солин.